Hola chicos, ahora sí. Hola chicos de YouTube de mi canal. Y hoy les voy a estar enseñando un slime que está súper bueno. Y solo necesitamos plástico. Yo lo tengo acá porque tenía muy poquito, pero lo tengo acá para que sepan. Y vamos a necesitar esto. Puede ser este o puede ser cualquier otro, así que no se preocupen. Y ahora a eso, un bowl donde revolver las cosas, obvio, y un palito o algo, cualquier cosa para revolver. Vamos a empezar poniendo esto acá. No se preocupen si sienten que pusieron mucho. Total, esto es lo que le va a hacer, dar la consistencia. Miren, ya se van formando. ¿Ven? Pero igual falta un poquito muy líquido. Le vamos a poner más. Un poquito muy líquido, miren, espérense. Ven, espérense. Si está muy líquido, así que le vamos a poner más. Ahora sí se está haciendo. Miren. Ven, ya se pegó el palito y todo. Pero todavía no se puede agarrar. ¿Por qué? Miren, se pega. Ustedes lo tienen que tocar. Si se despega, es porque todavía no está listo y le tienen que echar un poquito más. Ven, miren, ya está como agarrando forma, pero miren, lo mismo sigue como líquido. Entonces todavía no está. Miren, ven. ¡Ah! Se me está cayendo. Ahora no. Espérense que me lavo las manos. Ven que acá tengo un trapo. Listo. Voy a echar más. Al principio se le va a pegar todo en el palito, pero, o sea, después se les pega todo en el plato. Entonces, bueno, no, en el bowl en donde lo vayan a poder ver, primero se despega, pero miren. Miren, primero se pega todo en el plato. ¿Ven? No se despega. Pero miren, esperen que revuelva un buen rato. Ya se les va a pegar de nuevo. Encima, miren, yo lo toco. O sea, me ensucia porque está. También lleva un. Yo voy a intentar agarrar. Pero por el calor de las manos. Bien, está bueno para jugar así como que te quieras embarrar. No, o sea, miren, ven, ahora ya se me está pegando un poco. Voy a echar un poco en los dedos de esto para que no se me pegue. Ahí está. Ahora sí. A ver. Ven, mira, ya se está empezando a pegar. Porque, espérense. Miren, no. Ya se le va a empezar a pegar. En cualquier momento se le empieza a pegar. Ya tiene que echar más. ¡Ah! Se fue todo. Espérense. Ahí está. Voy a poner así. Va a ser mejor. Bueno. Ven. Le voy a agarrar porque ya se despegó todo. Oh, qué joya esto. Oh, yeah. Wow, qué joya. Joya. Pero ya se está empezando a pegar, por eso yo les decía.
Empieza tomando todo, pero bueno. Bueno, este fue el slime. Espero que les haya gustado. Suscríbanse por favor a mi canal, que es el que está viendo. Por favor, suscríbanse. Y adiós. Adiós.